été un voyageur dans un pays lointain, sur ces terres qui n'ont pas de nom, pas de désignation pour vous, gens de la terre. Et je vais vous relater aussi brièvement que je le peux les péripéties de mes voyages, afin que ceux qui arrivent au terme de leur vie sachent ce qui les attend. Sur terre, au cours de ma vie, je n'ai vécu que dans la recherche constante de la gloire et des honneurs. Si je faisais preuve de bonté ou même de complaisance à l'endroit de ceux que j'aimais, c'était toujours dans le seul but que l'on me témoigne de la gratitude et de la reconnaissance par ces cadeaux et l'affection que je dispensais autour de moi. J'achetais en quelque sorte les compliments et les hommages que l'on me rendait, et je me plaisais dans cette attitude qui était devenue l'une des raisons d'être de mon existence. J'étais brillamment nanti, vraiment comblé sur le plan intellectuel que sur le plan physique. Dès les premières années de ma vie, je recevais hommages et compliments des personnes qui me croisaient. Et je me délectais de ces attentions séduisantes. Il ne m'est jamais venu à l'idée que l'amour véritable et désintéressé se dissout complètement dans l'amour pour ses semblables. Et cet amour n'a tant d'autre récompense que le bonheur pour ce qu'on aime.
cours de ma vie terrestre, parmi les femmes que j'ai aimées, parmi celles qui de temps en temps occupaient mes loisirs ou répondaient à mes fantaisies amoureuses, aucune ne réussit à personnifier mon idéal. Ce véritable amour dont je rêvais au plus profond de moi-même, en chacun d'elles, je trouvais quelque chose qui me décevait. Elles m'aimaient comme je les aimais, ni plus ni moins. La passion qu'elles m'inspiraient était payée de retour, et malgré cela, rien ne pouvait apaiser mon aspiration vers ce bonheur ineffable qui ne cessait de m'échapper. Les erreurs que j'ai faites, combien nombreuses, les péchés que j'ai commis, incalculables, et pourtant, le monde était à mes pieds. Pour me rendre hommage et me couvrir de compliments flatteurs, d'hommes bons et doués de talent. J'étais adulé, caressé par ces dames chéries et gâtées de la haute société. Je n'avais qu'à courtiser pour obtenir ce que je voulais. Et quand je l'avais obtenu, tout se transformait en cendres d'amertume entre mes dents. Par la suite vint une période sur laquelle je ne voudrais pas insister, alors que j'ai commis la plus fatale des erreurs en brisant de vie, là où j'en avais déjà saboté plus d'une. Ce n'était pas une gerbe de roses dorées que je portais, mais une chaîne amère, des maillons de fer qui m'écorchaient, me blessaient, jusqu'au jour où enfin je les rompis et marchai de l'avant libre. Libre, ah moi, jamais plus je ne serai libre, jamais, même pour une seconde. Nos erreurs et nos fautes passées s'attachent à nos pas et retiennent notre envol. Tant que nous vivons
avons pardonné nos fautes, qui s'effacent ainsi dans notre passé. Par la suite, il se produisit ceci. Au moment où je m'estimais à l'abri de tout amour, quand je pensais que j'avais tout appris au sujet de l'amour, connu tout ce qu'une femme peut donner, je fis la rencontre d'une vraie femme. Comment devrais-je l'appeler? Elle était plus qu'une femme mortelle à mes yeux, et je l'appelais le bon ange de ma vie. À partir des premiers instants où je l'ai connue, je me jetai à ses pieds et lui donnai tout l'amour que je possédais en mon âme. Le meilleur de moi-même. Pour la première fois, je pensais à quelqu'un d'autre que moi. Et pourtant, même si je ne pouvais pas m'élever jusqu'à la pureté de ses pensées, vers la clarté de toutes les délicatesses qui remplissaient mon âme. Notre première rencontre, mon cœur ne veut plus battre au rythme de ton cœur. Oh, ne dis rien, ton regard suffit à lui seul à m'envelopper d'amour. Puis-je me permettre de t'avouer que grâce à toi et à cet amour qui naît de la lumière, l'influence des ténèbres disparaît. À tes yeux, je vois le bleu de l'océan, mon or et mon espoir de vivre près de toi. Non, je ne peux pas. Les douleurs que je porte en mon âme ne pourront qu'assombrir ta lumière. Oh, laisse-moi te conduire vers l'amour de ta terre. Oui, tu cet amour, tu sais, je veux le partager. Ressentir ta présence est le plus beau don que la vie m'ait donné. Écoute ton âme, honore cet amour. Je te conduis sur mes mains, et ni de toi il t'appartient. Je ne peux laisser
les ténèbres que je porte en moi, assombrir la lumière qui t'enveloppe. Je dois purifier mon âme afin d'honorer cet amour qui m'est inaccessible. Tu es le lien qui unit ma vie et l'amour. Avec toi, nous avons touché le ciel. Je suis partagé entre mon indignité et cet amour que je ressens pour toi. Non, tu n'as pas le droit, tu n'as pas le droit. Je remercie Dieu de n'avoir jamais cédé à la tentation de la séduire. Et le temps passa, je me complaisais dans sa délicieuse présence. Je cultivais des pensées nobles, il avait des pensées que je croyais perdues à jamais. Je faisais des rêves merveilleux dans lesquels je me croyais libéré des chaînes qui me retenaient si cruellement au passé. Maintenant que j'inspirais à des choses meilleures, et tout à coup, je m'éveillais, et au sortir de mes rêves, une crainte envahissait tout mon être, à l'idée que quelqu'un puisse gagner le cœur de ma bien-aimée, me la ravir et lance. Considérant mon passé, je n'avais pas le droit de dire un mot, ni même tenter de la retenir. Quelle amertume, quelle souffrance que ces jours! Je savais que c'était moi, et moi seul, qui était responsable du mur qui nous séparait. J'avais la sensation d'être indigne de la toucher, souillé que j'étais par la vie mondaine et dissipée que j'avais menée. L'espoir me murmurait qu'il pourrait en être ainsi, alors que la raison me disait non. Et pourtant, elle était si bonne, si tendre avec moi, que je pouvais lire le secret innocent de son amour.
savais, je le pressentais. Jamais. Non, jamais, elle ne sera mienne sur la terre. Sa pureté, sa droiture érigeait une barrière entre nous. Une barrière que je ne pouvais franchir. J'ai essayé de la laisser, mais en vain, mais en vain. Comme un aimant attiré vers un pôle, je revenais toujours vers elle. Jusqu'à ce qu'enfin je cesse de lutter. J'aspirais seulement au goût jouir du bonheur que sa présence me donnait. Enfin de la joie et du soleil qui émanait de cette présence qui ne m'était pas refusée. Et puis, vint un jour redoutable et inattendu, quand, sans criard, j'étais arraché à la vie et plongé dans l'abîme par cette mort qui nous attend tous. Je ne me rendais pas compte que j'étais mort. De quelques heures de souffrance et d'agonie, plongé dans un sommeil profond, sans rêve. Et quand je me réveillais, je me trouvais seul dans l'obscurité, la plus complète. Je pouvais me lever, je pouvais bouger, sûrement j'étais mieux. Mais où étais-je
Pourquoi cette noirceur? Pourquoi ne m'avait-on pas laissé de lumière? Je me levais et à tâtons comme quelqu'un qui cherche dans l'obscurité. Je ne pouvais trouver de lumière ni entendre le son. Il n'y avait rien, si ce n'est ce calme plat, cette immobilité, l'obscurité de la mort. Tout autour de moi. Puis je me suis dit, je vais marcher devant moi et tenter de trouver la porte. Je pouvais bouger, bien que lentement et très faiblement. Et je me mis à marcher à tâtons. Pour combien de temps, je ne saurais dire. Il me semblait des heures, et dans l'horreur qui montait, il s'emparait de moi. Je ressentais qu'il me fallait trouver quelqu'un, trouver un chemin qui conduit hors de cet endroit. Et à mon désespoir, j'avais l'impression de ne jamais trouver de porte, de mur ou quoi que ce soit. Tout me semblait espace, vide, obscurité autour de moi. Vaincu à la fin, j'appelais de toutes mes forces. Je criais et aucune voix ne me répondit. Je me rappelais d'elle, celle que j'aimais. Quelque chose me fit frissonner en murmurant son nom. Puis je pensais à tous les amis que j'avais connus et je les appelais, mais aucune réponse. Étais-je en prison?
une prison à des murs. Et cet endroit n'en a pas. Étais-je fou dans le délire? Je pouvais me sentir toucher mon corps. Il était le même, sûrement le même. Non, il y a quelque chose de changé en moi. Je ne saurais dire quoi, mais je le ressentais, comme si quelque chose s'était déformé. Peut-être mes traits, quand je passais ma main sur eux, ils me semblaient plus grossiers. Oh, si j'avais de la lumière. Si on me disait quelque chose, pourvu qu'on me parle, quelqu'un ne viendra-t-il pas? Et elle, mon ange de lumière, où est-elle maintenant? Je l'appelais par son nom, la suppliant de venir, au moins encore une fois. J'avais le sentiment terrible de l'avoir perdu. Et je la suppliais encore et toujours, appelant de force. Et pour la première fois, ma voix avait un son que je pus articuler dans cette horrible obscurité. De moi, loin, loin, très loin, m'arrive une toute petite étincelle de lumière, comme une étoile qui grandit et grandit, et de plus en plus près de moi. À la fin, elle m'apparut comme une boule de lumière, ayant la forme d'une étoile, et dans l'étoile j'aperçus ma bien-aimée. Ses yeux étaient fermés, ses bras étaient tendus vers moi, et sa voix douce me dit: Oh mon amour, où es-tu maintenant? Je ne peux te voir, je peux seulement entendre ta voix. Je t'ai entendu m'appeler, et mon âme te répond. J'essayais de me hâter vers elle, mais je ne le pouvais pas. Une force invisible me retenait,
C'est comme si une grosse chaîne d'un grosse chaîne, et au travers duquel je ne pouvais pas passer. Puis elle se sentit évanouie, sa tête retomba sur sa poitrine, et je la vis flotter loin de moi, comme si des bras très forts la soutenaient. J'essayai de me lever et de la suivre, mais je ne le pouvais pas. C'était comme si une chaîne me retenait attaché. Et après des efforts infructueux, je retombais par terre, inconscient. Je bondis de joie à la vue de ma bien-aimée qui était revenue. Elle se tenait tout près, l'allure triste et vêtue de noir. L'étoile était partie. L'obscurité, sauf un pâle halo de lumière par lequel je pouvais me rendre compte qu'elle portait des fleurs blanches dans ses mains. Elle s'inclina sur un long et bas monticule de terre fraîche. Je m'approchai de plus en plus près et je vis qu'elle était silencieuse et recueillie, pleurant comme elle déposait les fleurs sur cette butte de terre. Sa voix murmura doucement: Oh mon amour, me reviendras-tu jamais vers moi? Serais-tu mort vraiment et parti loin, là où mon amour ne peut te rejoindre? Ça pourrait être
très près, bien que je ne puisse la toucher, je m'agenouille aussi, en regardant ce bas élan monticule de terre. Un choc terrible me secoua, car je savais maintenant que j'étais mort. À moins que ma philosophie sur la vie n'ait été qu'un mensonge. Et cependant, lorsqu'il m'arrivait de penser à ma bien-aimée, j'aspirais à me rapprocher d'elle, celle que j'aimais tant. Mais je me rendis compte que je ne le pouvais pas, tous mes efforts étaient vains. Puis je parlais, je l'appelais par son nom. Même si après tout j'étais mort, elle ne semblait rien entendre. Elle pleurait tristement et silencieusement, tout en touchant tendrement les fleurs. Quoi qu'est-elle en train de murmurer? Mon amour, te reverrai-je un jour? Cet amour est-il mort avec toi? Serais-tu encore là? Pourtant cet amour, je le ressens bien. Entends-tu ma voix? Dois-je croire que tu m'as laissé pour toujours?
tristement s'éloigna. Je tentai de la suivre, mais je ne le pouvais pas. Il est préférable de la laisser pleurer pour qu'elle me croie partie à jamais. Et je la laisse partir. Non, non, je cessai de l'appeler, car je sais que les morts crient en vain. Ah, maintenant je savais que la mort n'était pas un sommeil sans fin, pas plus qu'un calme oubli léthargique. Le corps terrestre se décompose et tombe en poussière, mais l'esprit ne connaît pas la décomposition et pas davantage le repos et l'oubli. Chaque jour, mon esprit s'éveille de plus en plus. Je vois le temps s'écouler, ainsi que les événements de ma vie, comme une longue procession. Je penchai la tête dans une attitude d'anxiété et d'impuissance.
d'espoir. J'avais l'impression qu'il était trop tard pour dénouer une seule de mes actions. Chaque jour, le temps s'écoulait lentement. Ma vie défilait devant moi. L'anxiété s'emparait de moi. Comment reprendre tous mes manquements? Fut oublié. Non, je ne puis dire combien de temps tout ceci a pu durer. Long, très long. Soudain, j'entendis une voix douce, aimable qui m'appelait. La voix de ma bien-aimée. Et je me suis senti poussé à me lever et à suivre cette voix qui devait me conduire vers elle. Je serai toujours votre meilleur ami. Depuis votre départ, je n'ai pensé que pour vous, oh mon amour. N'y a-t-il donc point d'espoir au-delà du tombeau? Passé être ce qui doit être, Aussi profond que puisse être mon repentir. je tenterai de réclamer mes droits de vous aimer. Oh mon amour, tu m'as pardonné. Un sourire que je peux percevoir sur mon Reviendras-tu? toujours, je t'attendrai toujours. Mes pensées sont un parfum, mes rêves cherchent ton sourire et ta joie c'est ma lumière. Tout mon être te cherche, te désire. Mon Dieu, accorde à ma prière son exaucement. Même si je dois passer par l'enfer, l'amour sera plus fort. Oh, mon amour.
perçait dans ses yeux charmants, gonflés par les larmes de douleur qu'elle avait versées pour moi. Sa jolie figure paraissait pâle et triste, et je ressentis ce grand amour suave et profond auquel maintenant je n'oserais prétendre. Même si vous glissiez vers les profonds abîmes de l'enfer, je continuerai de vous aimer, je tenterai de vous atteindre pour vous réconforter et vous chérir. Jusqu'à ce que Dieu vous pardonne votre passé et puissiez reprendre votre ascension. Je fus complètement subjugué et je me mis à pleurer comme peut le faire un homme fier et brisé, un homme dont le cœur a été broyé, écorché, martelé, et qui finalement trouve un peu de répit dans les larmes provoquées par le doux toucher d'une main tendre et aimante. Après ce long sommeil dont je ne peux évaluer le temps, j'ai compris maintenant ici tout se vit intensément, intensément. L'intellect calculateur n'a plus sa place. Il demeure en arrière. Tout n'est que vécu sans artifice et des aides invisibles vous conduisent secrètement vers ces personnes qui nous font grandir. Mais sans l'amour de ma bien-aimée, sans cet amour, je serais perdu là où tout n'est que désarroi et amertume, où le mensonge règne en maître.
nouveau, je me suis senti attiré vers elle. Un mur invisible l'entourait, au travers duquel je ne pouvais passer. Mais sa volonté m'attirait vers elle. Ni rien ni personne ne pouvait couper le flux de son amour pour moi. Aucun mur ne pourrait le retenir. Et je devais maintenant m'appliquer à l'épanouissement de mon esprit, en me conformant aux lois de la vie. Maintenant, je devais la quitter pour vivre loin d'elle sur d'autres plans de la création. Ainsi seulement je pourrais me rapprocher d'elle, dans l'attente qu'un jour